Ese wari uzi ko hano mu gihugu cy'u Rwanda hari abahanzi batunze amamiliyari y'amafaranga kandi bakaba barayakuye mu muziki? Muri iki kiganiro rero tugiye kureba top 10 urutonde rw'abahanzi bakize cyane kurusha abandi hano mu gihugu cy'u Rwanda. Wowe tugiye kubana ari ubwa mbere icyo ngusaba no kumanza gukanda subscribe, ugakanda like ndetse ugashyira igitekerezo cyawe muri comment ubwira uti uko byagenda kose muri urwo rutonde mugiye gukora uyu muhanzi ntari buburemo, utubwira izina rye muri comment. Tugiye guhera rero ku mwanya wa 10. Ku mwanya wa 10 turi buhasange uwo bita Platini P. Uyu nguyu akaba azwi ku ndirimbo nyinshi zigiye zitandukanye nk'indirimbo afitanye na Neri Ngabo yitwa Alavi. Uyu akaba ari umusore wahoze mu itsinda ryitwaga Dream Boys, ariko iyi Dream Boys ikaba yaraje gusenyuka. Platini akaba asigaye akora imiziki ku giti cyiwe. Uyu nguyu rero akaba afite asaga miliyoni 460 z'amafaranga y'u Rwanda. Mwanya wa 9 rero turasanga uwo bita Safi Madiba. Uyu nguyu nawe akaba ari umuhanzi wagiye akorera mu matsinda mu minsi ya mbere, ariko ubu ngubu akaba asigaye akora ku giti cyiwe, naho akaba twamushyize muri uru rutonde rw'abahanzi 10 bafite amafaranga kurusha abandi, kubera ko afite amafaranga asaga miliyoni 520 z'amafaranga y'u Rwanda. Urumva ko ayo mafaranga atari make. Tumanuka ku mwanya wa 8 rero turasanga uwo bita Tom Close cyangwa se Dr. Muyombo Thomas. Uyu akaba ari umuganga, akaba afite umutungo ungana n'ibihumbi 500 by'amadolari cyangwa se 650 miliyoni z'amanyarwanda. Mwanya wa 7 turi buhasange uwo bita Butera Knowless. Butera Knowless akaba ari umugore w'uwo bita Kerema. Uyu Kerema akaba ari manager w'icyitwa Kina Music, akaba ari label ifasha abahanzi bagiye batandukanye, akaba ari niwe Platini P akoreramo. Uyu Butera Knowless rero akaba yarigezwe kuvugwa ku rukundo na Safi Madiba mu minsi ya kera. Ubu akaba afite umutungo ungana n'ibihumbi 500 kugeza kuri 1 miliyoni y'amadolari. Ayo ngayo akaba angana na miliyoni 650 z'amanyarwanda kugeza kuri biliyoni 1.3 y'amanyarwanda. Umwanya wa 6 turahasanga uwo bita Gatsinzi Emery, ariyo mazina yizwe n'ababyeyi. Akaba azwi ku izina rya Riderman, akaba ari umuraperi wakoze umuziki kera, nawe akaba ari mu legend batangiye umuziki kera mu Rwanda. Akaba afite amafaranga asaga miliyoni 740 z'amafaranga y'u Rwanda. Tukaganuka ku mwanya wa 5 tukahasanga uwo bita Israel Mbonyi. Israel Mbonyi nawe akaba ari umuhanzi w'umuramyi uririmba gospel cyangwa se indirimbo zihimbaza Imana. Akaba ari mu bantu nawe bafite amafaranga benshi hano mu gihugu cy'u Rwanda. Akaba afite miliyoni 800 z'amafaranga y'u Rwanda. Ku mwanya wa 4, uwa 3, uwa 2 n'uwa mbere ndagira ngo mubwire muri comment abahanzi basigaye mwa muri gukeka kuri iyo myanya. Nka dukomeze. Ku mwanya wa 4 turasanga uwo bita King James. Uyu akaba ari mu bahanzi bakize cyane kurusha abandi, ndetse akaba yarigeze no kuza ku mwanya wa mbere, ariko hakaba hari abandi bahanzi baje bakamwivuna bakamujya imbere. Ubu tuvugana akaba ari ku mwanya wa 4. Akaba afite amafaranga asaga ibihumbi 700 kugeza kuri miliyoni 1.5 y'amadolari. Ayo akaba angana na miliyoni 900 kugeza kuri biliyoni 1.9 y'amanyarwanda. Ku mwanya wa 3 urakeka harinde. Ku mwanya wa 3 rero hari uwo bita Mugisha Benjamin cyangwa se The Ben. Uyu nguyu akaba amaze imyaka 13 mu muziki, akaba afite umutungo usaga ibihumbi 900 by'amadolari, akaba angana na miliyari 1.1 y'amanyarwanda. Ku mwanya wa 2 rero turasanga uwo bita Ngabo Medali cyangwa Meddy. N'uyu nawe akaba amaze imyaka 13 mu muziki, dore ko yaziye rimwe na Mugisha Benjamin. Nawe akaba afite miliyoni 1 y'amadolari ingana na miliyari 1.3 y'amafaranga y'u Rwanda. Uyu urumva ko nawe atoroshye, akaba ari umuhanzi uri mu bahanzi bakunzwe cyane, afite indirimbo yarebwe na miliyoni 120 yitwa Slowly. Bikaba bivugwa ko ariyo ndirimbo ya mbere itari korabo muri East Africa ifite views nyinshi. Ese urakeka ku mwanya wa mbere turahasanga uhe muhanzi? Manzo byandike muri comment urebe ko wakoze subscribe, liking iyi video nimba yagushimishije, ubundi tujye ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere rero turasanga uwo bita Itayiwacu Bruce cyangwa se Bruce Melody. Uyu nawe akaba ari umuhanzi ukunzwe cyane, akaba amaze imyaka irenga 10 mu muziki, akaba afite miliyoni 1.5 y'amadolari. Aya mafaranga akaba angana na miliyari 1.9 y'amafaranga y'u Rwanda. Urumva ko nawe atari umuhanzi woroshye. Kuri ubu ngubu akaba ari we uri ku mwanya wa mbere. Nimba iyi video hari ikigufashije, kanda muri comment wandikemo igitekerezo cyawe, ukande like, ukande subscribe kugira ngo utazacikwa n'ibindi biganiro tugenda tubagezaho. Murakoze cyane.